Аԥсыуала, аԥсышәала, аԥсуа телехәаԥшрала игоит Аԥсуаа рыбжьы. Егьа шықәса царгьы, аԥсуа телехәаԥшра зегь раасҭа иззыԥшу аефиртә аамҭаны иаанхоит аԥсыуа ҩнаҭацыԥхьаӡа. Аԥҵара 6 аԥсуа телехәаԥшра иамшуп. Ҭаацәара дук рҳәоу еиқәшәаны ишеицынхо еиԥш ауп ателехәаԥшра аколлективгьы шыҟоу, избанзар, аҩбатәи рыҩны ателехәаԥшроуп. Ус ирыԥхьаӡоит аканал аусзуҩцәа зегьы. Рзанааҭ азы ирымоу агәыбылра абзиабарала иҭәуп. Уи ада изыҟалом гьамала еиҿкаау аԥхара зҵоу адырраҭарақәеи анҵамҭақәеи. Амзар аҿаныҳәозаргьы, ԥсшьара мшызаргьы, ателехәаԥшра амаҵ азура иазыхиоуп есымша. Аҩбатәи аҩныс исыԥхьаӡоит, избанзар, уажәшьҭа 12-13 шықәса инареиҳаны иҵуеит абра ателехәаԥшраҿы аус зуеижьҭеи, еиуеиԥшым аамҭақәа срыниахьеит. Иҟалахьеит ишаанӡагьы ара, нас, аус ҳуа шаанӡагь ҳанаанхахьоу, иҟалахьеит сҭаацәа, аамҭа исымоу схатә аамҭа, сҭаацәа ирыгырханы сус бзиа избоит азыҳәан сус ианахҭнысҵо саамҭа. Сара схахьы исзаагаӡом сыԥсҭазаара ари нахысгьы ателехәаԥшрада. Шьыжьык сгыланы сызцом иахьа аусура, ицода аусура ҳәа, схы сыхшыҩ схаҿы иҟанаҵы, исгәалашәаӡом абри аҩыза. Есышьыжь сгәы азыҳәоит, даараӡа исҭахуп аусурахь сааларц, исҭахуп иҿиарц аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшра еиднакылоит арҿиаратә гәыԥ ду, акорреспондентцәа, аоператорцәа, арежиссиорцәа, атехникцәа уҳәа аӡәырҩы ателехәаԥшра аҩныҵҟа еиуеиԥшым аусқәа назыгӡо. Newsroom, абас ахьӡуп ателехәаԥшра бызшәала аинформациатә ҟәша, акорреспондентцәа русура абжеиҳарак ахьымҩасуа русурҭа ҭыԥ. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа, ааԥсарак ҟамҵакәа, зус бзианы издыруа ажурналистцәа амш иалагӡаны еизырго аматериал аус адырулароуп, аефир иахьӡаратә еиԥш. Аклавиатура абжьы харантәила улымҳа иҭаҩуеит, ус ауп ишыҿио ажәабжь бзиақәа. Амш иалагӡаны ҩбызшәак рыла аус зуа акорреспондентцәа шьыжьнаҵы иццакуеит аҭыхрақәа рахь, аредакциа рҿаԥхьа аҵаны иқәнаргылаз анҵамҭақәа рыҟаҵаразы. Аҭыхратә гәыԥқәа русура ҳәаа ақәызҵо Шьазина Аҳәԥҳа аҭел лнапаҿы илкызароуп, еимҟьарада зегь мҩасырц азы. Лара лус акырӡа аҵанакуеит аҭыхратә гәыԥ азы. Алик, аҭыхрақәа умоуп асааҭ 15 рзы. Званба 9. Иахьа ателехәаԥшра иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауеит, техникала аума, акадрқәа рыла аума, ахырхарҭақәа зегь рыла. Рхыԥхьаӡара иацлоит аусзуҩцәагьы. Акыр шықәса аус зуа ажурналистцәа рԥышәа рымардоит ажурналистцәа ҿарацәа. Сара раԥхьаӡа арахь сшааз аоператор иаҳасаб алоуп. Шықәсыки бжаки аус зуит аоператор иаҳасаб ала, ароуп иахьысдырҵаз иара аҭыхшьагьы, ахаан акамера снапаҿы исымкӡацызт. Иара ажурналистика аинтерес сыман, есымша аурыс журналистика сахәаԥшуан, анкьатәи НТВ, Парфенов, Новая газета, Политковская, егьи сзинтересын. Редактор исыдылгалахьан акорреспондент иаҳасаб ала аус зурц. Ԥыҭк ҵӡом аус зуеижьҭеи, уажә ааигәоуп саналагаз, хымз роуп иҵуа, аха нас хәыҷык исыцааиуашәагь збоит, иара аҩныҵҟатәи аусушьагь збахьан, иара операторҵас аус анызуаз. Иахьа аԥсуа телехәаԥшра аефир ахь иҭыҵуеит мышкахьы хынтә, иҳахәаԥшуа, иаҳзыӡырҩуа ауаа, урҭ зегьы адырраҭарақәа анҭыҵуа сааҭ-сааҭла иазыԥшуп. Ажәабжьқәа инарываргыланы ателехәаԥшраҿы иаԥҵоуп еиуеиԥшым атематикатә дырраҭарақәа, автортә проектқәа. 20 инреиҳаны адырраҭарақәа телехәаԥшрала ицоит: акультура, аҵарадырра, аҭоурых, ақыҭанхамҩа, арлахҿыхратә программақәа, аԥсуа ҭаацәарақәа ӡырызго, агәабзиарахьчара иазку адырраҭарақәа уҳәа ҳтелехәаԥшцәа ргәы иақәшәаша маҷым. Ателехәаԥшра абзиабара зшьа зда иалам, ара аус изымур ҟалап. Сара иазгәасҭарц исҭаху, иахьатәи аамҭазы, ауалафахәы усҟак ишыҳаракымгьы, ҳусура ахаҭа, ателехәаԥшра аусура еснагь ицәгьан, ицәгьоуп, уи нас зегьы еилыркаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳколлегацәа рхы-рыԥсы аҭаны, гәык-ԥсыкала рус иазнеиуеит. Ари даара имариам усуп, ателехәаԥшра аколлектив имариам организмуп. Иҟоуп зны-зынла ҳҳәоу анеиқәымшәогьы арҿиара аганахьала, ҳгәаанагарақәа анеиқәымшәогьы, аха еснагь акы ҳазааиуеит, избан акәзар, зегьы хықәкыс иҳамоу, аинтерес зҵоу апродукциа ателехәаԥшҩы изнагара. Аус заҳуа ателехәаԥшцәа рзоуп. Хазы игоу аканалк аҳасабала аус ауеит есышьыжь аефир ахь иҭыҵуа адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла». Имырхьаакәа шьыжьнаҵы ацәа шәалыҵхуа, амра шықәыԥхаз аԥсуа телехәаԥшраҿы ицәырҵуа адырраҭара ахәаԥшцәа рацәаҩны иамоуп. Аԥсуа телехәаԥшра ажәытәи аҿатәи аус зуа иахьа уажәраанӡа зегьы ишәыдаҳныҳәалоит иахьатәи амш. Ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, шәнапы злашәкуа аусқәа зегьы шәықәманшәалахааит, ишәыдаҳныҳәалоит. Еснагь аидеиа ҿыцқәа шәызцәырҵлааит. Арыцхә аԥҵара 6 ателехәаԥшразы акраҵанакуеит. Аԥсуа телехәаԥшра аҟаларазы ҳмилаҭ акыр иуадаҩыз амҩа ианысит. Қырҭтәыла имҩаԥнагоз аполитика ҳмилаҭ аҿиара иаҿагылон, ус еиԥш иҟаз ақәԥарақәа ирылҵшәаны ииит аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа 46 шықәса ахыҵит. Аныҳәа аҽны, рхы иҭамкәа, ргәы иҭамкәа, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аколлектив дырҭааит. Иара гәык-ԥсыкала ирыдиныҳәалеит рымшныҳәа. Шәааира ҳаигәырӷьоит ҳтелехәаԥшра амш аҽны. Ари аколлектив, Аԥсны аколлективқәа иаарылукааша, хыԥхьаӡарала мацара акәым, 161 ус руеит араҟа. Рџьабаала, рлагалала, даараӡа зус бзианы издыруа, аҩаӡара бзиа аҟынӡа зпрофессионализм назгахьоу рацәоуп, аиҳабыратәи абиԥара аус руеижьҭеи урҭ акрааҵуеит, ателехәаԥшра анхацдырка инаркны убри аахижьҭеи аус зуа ыҟоуп, аха уажәы иааҳаҵагылеит аҿар маҷымкәа, агәыӷра бзиақәа рыдаҳҳәалоит. Русушьа бзиоуп, рхәыцшьа бзиоуп, арҿиара аус ирылшартә иныҟәыргартә иҟоуп. Бзиала шәаажәгеит. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳаҭыр зқәу Ирина Шота-иԥҳа, ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, ҳәара аҭахума, 46 шықәса раԥхьа еиҿкааз аус даара аус ӷәӷәан, даара аус ӷәӷәан аԥсуа милаҭ ҳзыҳәан, избан акәзар, ҳара иҳауит аҭагылазаашьа, аиаша аҳәара, аԥсуа телевидение даара аус зуаз ирбаз аџьабаа дууп, уи ашьҭахь хара имцакәа аҭагылазаашьақәа иуадаҩыз ҟалеит ҳҳәынҭқарра азы, ҳмилаҭ рзы, есымшагьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа, ирҳәарызеи ҳәа ателевизор ҳахәаԥшуан, аиаша анажәгон, иахьа уажәраанӡагьы убри шәаҿуп, шәара шәпрофессиа имариам усуп, сара ажурналистцәа уажә ирацәахеит, аха сара усоуп сшааӡо, ишыздыруаз убыс акәын, усоуп иахьагьы ишызбо, ажурналист зегь раԥхьаӡа аиаша дадгылароуп, аиаша иҳәароуп, аиаша наигароуп азрители аҟынӡа. Сара иахьынӡеилыскаауа, шәара шәколлектив зҿу убри ауп. Аинформациа аганахьала шьоукы апропагандахь ииасит, адезинформациахь ииасит. Уи иашаӡам. Аха аҳәынҭқарра изы, ҳмилаҭ рзы даара ихадоуп, аиаша рбар рҭахуп. Адныҳәаларақәа рышьҭахь Аԥсны Ахада ателехәаԥшра аусушьа гәеиҭеит, иблала ибеит астудиа ҿыцқәа, аефир злеибарку, анҵамҭахь иҟарҵо уҳәа ак бжьамыжькәа зегь гәеиҭеит. Ҳаамҭазы ателерадиоеилахәыра анапхгара рыгәҭакқәа рацәоуп, аусурақәа мҩаԥысуеит еиуеиԥшым апроект ҿыцқәа раԥҵаразы, адырраҭарақәа реиҿкааразы, иахәҭоу техникала ҳаиқәыршәаразы, астудиақәа реиҭашьақәыргыларазы. Ателехәаԥшраҿы аус руеит 100-ҩык инреиҳаны. Урҭ зегьы ацәгьеиԥш русеицура иалҵшәоуп есыҽны, есыуаха ҩнаҭацыԥхьаӡа иззыԥшу адырраҭарақәа. Шәыҟаз есымша Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Инал Гәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.